lihat sekelilingmu, sadari semua yang kau butuhkan ada di sini. Berhenti sejenak untuk menyadarinya, peduli besar arti cinta ini. Kadang yang kau perlukan hanya luasan hidup, belajar mendengarkan. Dengar suara jauh dalam lubuk hatimu, kau kan mengerti. Dengar suara jauh dalam sanubarimu, kau akan baik saja. Iya, tadi udah ngomong sama Rani. Ran, mamangnya numpang makan ya. Ntar sore kita kondangan, jadinya nggak masak hari ini. Aman tapi tuh. Kondangan kemana? Apa sih? Dekat rumah. Mau Iya. kemana? Permisi. Mau kemana? Oh, dibuka. Oke. Ada kaki. Ngantuk. Terus si Rani nolongin baru itu. baru pada datang. Keluar rapat yang di atas. Rani jadi pahlawan kesiangan. Kemalaman ya, udah malam. Ladusing. Ngantuk udah malam itu Rani. Si Opik si Paye. Emangnya aja bener. Orangnya kecil aja. Lagian kalau pon pagi dia nggak boleh udah sini siapa yang ngurusin. Cuma Kalau mending pas kalau lama bisa cuma 2 ingetnya bulan. ini ngangetin Asia nih. Oh, maksudnya masuknya 2 bulan aja. Banyak kerjaan yang kemarin banjir itu tertunda. Gini Bi, kalau Tapi tipis gitu memang. Main di situ.